Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ei, kare, kare, kare. Ti be am ta. Oh, kei ni ve vin lang, he num. Min ho, cha le le lou ding. Phat khat laiya i vlog ho i vet nom jiu chu na. Mongkot in um lai uva, i video sem ho i na vet nom jiu va. Tua jong i vet uva, i kitilkhou jiu tabang a, papan video camera ala a. Hiti chu, YouTube a i koi diu, tua jong hi, phat khat le i vet diu, le Jangphai ka um lai uva, ta i lunghal diu na. Nangho jong na hung nunglet jep jep diu, na hung nunga, na hung gollhang jep jep diu, phat khat le nan vet nom kei diu chu tua i bol ho hi na. Hilou ham? Ti chu hin tin, kei jong houin a pat a hung kikhen a hung kahi a. Tua hi Bible chang na sim diu ka dei a. Na Bible chang u, jani lama i sim u chu na het nalai u chu na. Chu chu sim u tin, Jeremiah bung 33, ijat tei? Chang 3. Chu chu sim u te, one, two, three. Jeremiah bung 33 chang 3. Nei hin kouvin, keiman na donbut intin, nangin na het khah lou hel, thil nasatah kiselguh chu na seipeh inge. Jeremiah bung 33 chang 3. Amen. Hiche Bible chang na sei chu, nei hin kouvin ati le, Pathen in ka koma hung tauvin na. Ti chu na, nei hin kouvin ati chu, hung tauvin, keiman thil kiselguh na het khah lou hel, thil nasatah tah ho chu na seipeh inge ti chu na. Chua chu, thil kiselguh nasatah tah ho i seipeh dinga Pathen hi gonsa um ahi. Lekha i het thei lou teng jongle, hiche Bible chang hi geldoh ding ahi. Adeh a, school i che uva, school i lhun teng ule, amasapen a, school classroom a, hiche Bible chang hi i lungsunga ginsah a, taona lunggil tah a nei ding ahi. I na het nailou ho, oja hon in hil uva i het thei na diuva, amasa chu Bible chang, Jeremiah bung 33 chang 3 hi ngaicha ahi, na. Abana, papa in ka kitilkhouna Bible chang kan sei diu jan lha hi kei ka imut thei lou, na. Tu jingkah chan a jong ka lal, ajeh chu, jani thuthang ho, hiche ho chu ken, ipi ham, pohnatna ka nei a, nasatah a lung ka gel le, ka pohnatna ho jeh a chu ka tha lhasam na, hiche ka pohnatna chu ka seidoh nom a, tulai hiche video hiche, i sem jing lai uva hi, i nam mipite ho jouse hi, lunggim tah a, ahilou le, lungleng tah a um ahi, ti hi, na sumil lou diu na. Ijeh inem itile min hitia chu kichepna i nei u hi chu. Pohnatna um a um thil. Hiche chu jani a soh ahi. Hiche jani thil soh jeh a chu papa hi lunggim tah a, lung kichol louva um a, pohnatna nei tah a tu jingkah houin ka jot jong chu kingainem tah le, ahilou le, lungnom lou tah a, Pakai anga gache kahi in, i taonau jong Pathen in sang inte. Ahilou le papa taona jong Pathen in sang intin, phat khat le i nam kiledoh ding ahi ti jong hi tahsanna ka nei in. Galmiten i bolnau i hesoh kei un. I galmite uvin kichepna i nei uvin. Galmin amat khah chu ahing hoi pon. Chule jani a thil kibol dih dih chu alungdamsa hita jongle, aman kho ahet talou hijongle, melmaten ahin kai jeng ho imu jing lai chun, i nam mipi ho jouse pohnatnan akium in, athi chun ahet phah talou ding ahi hijongle, ahing nalai cheng dingin lunggel nop louna tah ana um in, ahinla ikilhep nau chu hiche teni kibolna le hiche teni thisan chun nasatah a i nam mite atilkhou a, ihat cheh u le ahilou le, ipi ham ilolhin diu ahi ti hi kinep um tah thil ahin. Hia hin ilungmon mo lou diu ahin, eihon jong ithao ahin, amahon jong ithao ahin, gal lai ahin, hichea hin eiho bou thi jong hipouvin, amaho jong thi jong, amaho bou thi jong ahipouvin, pohnat behseh ding jong ahipon, amavang jania hitobang ahung so laiya kalunggel a hung kondoh khat chu ipi ham itile, leiset mihem hina a melman mihem khat amat kha ahile, hitia chu kichepna anei a akai ahi tobanga, hichu chu leiset hinkho ahin, lhagao hinkho a lut leu hen, nitin le phat tina agilou pa in, lhagao a imelmau Satan in inam sunga na atoh a, hitobang tah a tahsanna a kona mi akailhah a, gal hinga amatna kichepna anei. Pathen thu nasatah loupi tah ahin seidoh na dinga kam jong chu melmapan asat lhahpi tabanga thugilou asei. Pathen houin a che nomlou ho jong hoilang ham khat jona, kaljang tah a che, Pathen a dinga akeng kitan, hopsom pi nomlou, maicham pi nomlou, akhot kitan, akeng kitan, amu kitan, alunggel a ngaitona te ho Pathen a pe joulou. Hitabang ho melman ithana ho joh hi alamkhat a sei dingin pohnat um tah ahi. Leilam a chu pohnat um poi tina hipon, lhagao lam a kagel a ahile, lhagao lam a jong hitia kikai chu, hitia kisat chu tampi inam sunga aum e ti hi kahen ahile, pohnat alen tah kanei e. Chuchu seida tange, amavang tunia isei nom u ahilouleh, kachate kahin simsah banjom a kin lungchin a kana poh le, tuphat na kahin seidoh nom Bible chang chu ahile, Psalm number 50 chang 15 na. Nahet uvam hilang vitamin ho. Psalm number 50 chang 15 hi papan lungchin a ana poh chu na. Kei vangin amilim umpa a kana poh hi a. Tua hi isim diu chu amilim umpa hitalouvin, hiche amilim umlou tua ichoi u Bible hi, hichea jong hi ihet diu kadei jeh a chu. Bible teni hi khat langa kicheh lou jong khat langa ahilchen, khat a isei pai khat in ahilchen. Aphatna phachom ania vetkah ji dinga phatah ahi. Hijeh a chu tu jingkah phatna hi, hiche Bible chang hi sim diu hi. Tulai tah hi igenthei u hi na. Genthei na hinkho iman lai uva hi, hiche genthei nikho a hi Bible chang hoiche chu poimo ham ti hi ahi na. Genthei nikho a ipi Bible chang poimo ham tia chu ihung lut diu chule. Papa in tua kahin simdoh ding Bible chang hi, hiche hi kin jong kahin man a. Kagenthei laitah a, hiche Bible chang kaman jeh a chu tunia hi kei thina thei dinmun a kona chu kahung thodoh a, Pathen in kataona ahin san jeh a chu tunia hi ama kathangvah a, ama kavahchoi hi chu na. Hijeh a chu hiche Bible chang hi apoimo e ti hi nangho koma kaseidoh nom a. Khonung chan jongle, nagenthei teng u jongle, thil nabol nom uva, nalung u ahesoh teng jongle, hiche Bible chang hi nasim uva, taona naman diu ti ahi chu, nahet uve. Jania isei u, khatvei a isei u, tua lungchin a napoh u Bible chang chu ahile, ama chun chihna le thepna, hetna gou jouse kisel ahi ti. Hitabanga chu ama sunga um thil kisel gu ho, ama sunga um thil nasatah tah ho chu ihet theina diuva, hiche Bible chang chu ipansah a, taona Pakai koma iman ding ahi tia isei u ahi talhon a. Tua hi thepna chihna jilna le thil nasatah tah ho geldohna ding pa hilouvin, tua isei kit nom u chu ahile, genthei nikho na, igenthei nikho hung in chu mihem hi na, lunggel genthei nikho, hitabang ho, insunga genthei nikho, kei jong kana dammo, napu jong dammo, hitabang genthei nikho a chu, ipi Bible chang chu eiho a dinga poimo ham ti hi papan kana hol jing lai a, tua kahin seidoh ding Bible chang hi, hiche hi ana poimo kha a, ken jong hiche dungjuia chu Pathen koma taona kaman ahile, tunia hi ken Pathen chu kathangvah a, Bible in asei bang banga kei hi damna kahin nei kit a, Pathen kahin vahchoi kit hi chu na. Hijeh a chu Bible chang hi poimo ahi iti talhon a, lungchin in poh diu chu. Chomcha ahi jeh a, lungchin a ipoh vaivei thei hi chu. Kakipah in kachate hi Pathen in chihna eipeh peh in. Hichun Bible chang lungchin ho jong hi poh thanopna ahilou ham le, poh beina khat hi anei uvin ahile kei jong kakipah mama hin. Tua jong hi, hiche hi asim kha lou, ahilou le, lungchin a ana poh lou in, chamkah lou a, ana het diu ahi ti hi Pakai jal a kaseidoh nom le kakinepna ahi. Lunggil tah in gel uvin lang, tua hi hiche lungchin a ipoh diu chu. Psalm number 50, chang 15. Nahet uvam? Psalm number 50, chang 15. Hai sei ta, one, two, three. Psalm number 50, chang 15. Psalm number 50, chang 15 na. Hi ju melchih ta o. Psalm number 50, chang 15. Tua kahin simdoh ding chu, kahin simdoh ding hi, genthei nikho a chu itobang Bible chang poimo ham itile, Psalm number 50, chang 15. Kahin doh ding chu genthei nikho a chu, hoilai Bible chang chu poimo ham? Psalm number 50, chang 15. Na, hichu poimo ahi phat na chu tua hi, hin sim pan ding ta chu. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. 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 Abana, hichu chu ijat ham, Bible chang ijat ham? Psalm number 50, chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Bana, bana. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, abana. Ken nahuhdoh ingting, ken nahuhdoh ingting, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Nangin neichoiat ding ahi ati. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Nangin neichoiat ding ahi ati. Apatna pat in, khatvei kahin sim ding, nangho naboncha nan jui ding chu. Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Psalm number 50 chang 15. Khatvei hin sim kit inge. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. One, two, three. Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Psalm number 50 chang 15. Khai, kei jaona adih ham dihlou ham lungchim sei taute le. One, two, three. Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Psalm number 50 chang 15. Genthei ni le, genthei hahsatna ito ni le, Pakai henga itao diu ahi. Hiting chule aman ihuhdoh uva hiche gentheina a kona chu ichoiat diu ahi, ti hi, hiche Bible chang hi lunggil tah a gel puma, Pakai anga tao cheh dingin ka nam mite ahilouleh, hiche ka vlog ve ho jouse tepna sangpen kahin nei uvin ahi. Hichun, kihoulimna ding tamtah um inte, Leng Hezekiah jong chun, alunggimna ho chu asei lele pon, sei lele tah sangin Pakai anga chun achen, hiti chun, hiche midang ten anoisena le, hitabang tah a kibol gimna chunga hung lhung ding ho chu, midang koma sei sangin Pakai anga chun, alunggimna chu aphongin ahile, Leng Hezekiah in jong lungmonna ana nei in ahi. Tamtah kihoulimna ding um jongle Bible chang a chun kitilkhou hitin, genthei nikhoa Pakai ikou diu, chule aman ihuhdoh uva, aman, ama chu eiho ichoiat sah diu ahi. Hiche Bible chang in simdoh u hintin, kipa umin, banjam a eiho Sunday school che ding nahi jeh uvin, Sunday school nache teng uleh umchan ji nahet diu na. Pathen thu kiselgu ho nahet theina diuva chu, ipi Bible chang manchah ding ham? Jeremiah bung 33 chang 3. Neihin kouvin, keiman nadonbut intin, nangin nahet khah louhel thil nasatah kiselguh chu naseipeh inge. Jeremiah bung 33 chang 3. Chuche chu igenthei tengle hoilai Bible chang manchah ding ham? Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon, genthei nikhon keima henga hung tauvin. Genthei nikhon kahenga, ipi ham in thah sim diu ahi, veute, veute. Ita tu kai hemil ho mu dih ponte, Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon, na, genthei nikhon, Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Ahile, ken thah sim kit nge, hiche chu ilungchin u ngai chu na. Ave hon jong lungchin ding, eihon boncha lungchin ding chu. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati na. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati na. Hai, tua hi Psalm number 50 chang 15 hi chong, melchih tau. Genthei nikhoa chu hoilai Bible chang pansah a taona iman diu ham? Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Psalm number 50 chang 15. Hetau chu na, ken kahin sim ding chu. Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ati. Ong, ken chu namelchih ding chu nahet a chu na. Ahile tua hi, hiche phat ni chai utin, nangho Sunday school na kache diu ahi a. Sunday school nache diu, nahung lhun phat uleh, papa koma nasei diu chu. Nan phatchompi na penpen u. Hichu chu keini hesah diu chu. Kei koma, papa koma, tunia oja pin hiche sei chu aphachom e ti chu, kei koma na report diu chu. Kana nga khen khen diu, nahung lhun teng ule, hichu nei seipeh diu chu. Nahet tau chu na. Hiche dinga chu kigong uvin kati ji chu na. Tunia jong hitia chu na kalson diu, nahung lhun phat ule, Ningchingthem in napat ding, ka oja nu hin tin asei e ti ho chu abona nei seipeh diu chu. Chuchu ken kangai nom chu. Hichu hin tin, vahchoi dia lom sam u hitin, phat ichai le tauve. Lai hung sa kha te hi ve na. Jesu melhoi jin ka lungsung salvah a, ami ngailut kidang tah le ding pa chu. Ka lung acheng ding, ka lung um jing ta ding, Jesu melhoi jin ka lungsung salvah a. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, choiat dia lom, ka hou lai u ka Pathen u nang bou nahi. Nang Pathen a kanei khah jeh un kakipah un namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Kakisutlhai Pakai, kakisutheng tai. Amen. Ahile tun Pakai taona chai u hite. Vana um ka Pau, namin theng kijabol jing hen, nalenggam hung lhung hen, vana bangin leiset a nalungdei kimso hen. Tunia kaneh kham diu an neh neipeuvin, eibolse teu kangaidam bangun kasukkhel nau ngaidam in. Chonset lona thei patepna neilut dauvin, agilou pa a kon in neihuhdoh jauvin. Amen, amen, amen. Ale. Hen tem, hen tem. Hen se, se, se. Pipi le pupu hung bol lang. Ale. Sun tin chibai le, jan tin mangpha.